Ылын-ылын сьӧд вӧр шӧрын пуксьӧма дзоль сикт. Олӧны тані уджач, аслыспӧлӧс йӧз. И аслыспӧлӧслуныс налӧн уна торйӧн тыдовтчӧ. Нэмыс тані йӧзыс быттьӧкӧ бокыссаяс вӧліны, ас навокӧн да кужӧмлунъясӧн олісны. Некымын верст мысти заводитчӧ нин Перым му. 12 километра ылнаын эм Серебрянка посёлок. Водзӧ Удым да Гайны. Сӧвет кадӧ перымсаяслӧн Ӧська грезд вӧлӧм пырӧ дзоль веськӧдлӧм улӧ. Ӧськасянь километра сайса Лупъя грезд вӧлӧма перымсаяслӧн нин. Дзольсаяслӧн тайӧ грездъяс дорас видзьясыс вӧлӧмаӧсь, сю да ид пуктывлӧмаӧсь и ӧта-мӧдныскӧд орчча сиктсаяс волысьӧмаӧсь. Быд ыджыд праздник ӧтлаын гажӧдчывлӧмаӧсь. Тшӧкыда аслыныс гӧтыръяссӧ дзольсаяс вайлӧмаӧсь Перым муясысь. Олимпиада Ивановна Лодыгина Комиӧ локтіс 54 во сайын, Верх-Лупъя грездысь. Сійӧс татчӧ верӧс сайӧ босьтісны. Кытыськӧ тай татысь да локтіс мыйкӧ, менам кӧзяин да муні да ещё. Татчӧ дзольсаяс вӧлі мыйкӧ, садуйтӧны мыйкӧ. Ӧськаын шуӧны да сэтӧн. Ӧськасянь миян деревняным 4 километра эм. Да мыйкӧ. Сейчас сэтчӧ волӧны эти, гӧститны да мый да волалӧны, сейчас так тай тӧдмӧ, миян некутшӧм дружба нинӧм эз вӧвлы, сідз просто. Сикт на миян кадӧ кутшӧм на мыйкӧ, ӧні ведь тай ёна мыйкӧ рӧні. Сералӧны, ме вӧлі мукӧдчыд. Ӧні тай ме шула мукӧдчыдлы, мися, на менӧ оз му кыскыны, 50 саяс во да, кыскӧ пӧ тай шуӧны. Уна во нин Олимпиада Ивановна олӧ Дзольын. Водзын туйыс тані веськыда, матын вӧлі. А ӧні со колӧ ыджыд кытш вӧчны, Койгорт либӧ Кӧрткерӧс районъяс пыр мунны. Тшӧкыдасӧ чужанінӧ оз артмы ветлыны нывбабалы. Талун Дзольын, гашкӧ, 100 мортыс оз ло. Унаӧн кӧть и гижӧдчӧмаӧсь ас керкаясын, а олӧны бокын, карын либӧ Кулӧмдінын. Бӧрсӧ воысьыс гежӧд, ӧтка-ӧтка морт. На лыдын и Алексей Иванович Логинов. Кӧкъямыс во сайын сійӧ бӧр бергӧдчис чужанінас. Дыр кад, 27 во, оліс роч муын, Дальний Востокын. Нэмыс служитіс армияын, прапорщик чинын, а пенсия вылӧ петӧм бӧрын ӧдйӧджык и воис чужанінас. А мыйла ми татчӧ кӧсйылі стрӧитчыны, дзоля дырсянь нин. Вӧтасьлӧмныд кӧ, да? Ми вӧтасли, ми вӧтасли, батьӧ выжӧдчӧ вӧлі ми. Кыйсян угодьяс колис ставыс и беспокоитчӧ. Алексей Ивановичӧс позьӧ шуны ӧнія кадся мечтательӧн. Гашкӧ, та вӧсна и стрӧитчис дзик сикт помас, вӧр шӧрын, мукӧд олысьясысь бокын. Медводз, дерт, лэптіс неыджыд керка да ичӧтик стрӧйбаяс. Вӧчис завор, ыджыда кӧть йӧрсӧ потшис. Та понда ас сиктса йӧзыс медводз ёна пинясисны прапорщик вылӧ. Вӧрӧ каян нэмӧвӧйся туйсӧ пӧ тупкин зычитісны дзольсаяс. Ӧні сэсся лӧнисны, раммисны. Сералігмоз весиг сылысь овмӧссӧ да ыджыд йӧрсӧ Диснейлендӧн нимтӧны. Йӧрыс велалӧмаӧсь кыдзи овны. Найӧ оз вӧлі гӧгӧрвоӧй, найӧ думайтӧны, мый сэтшӧм оз мортмӧ, раз тавысь кӧсъя вӧчны. Вот. Ну, сы понда и оз вӧлі гӧгӧрвоӧй, мыйысь тавысь мусӧ босьтін. Вот. Налы колӧ даже вӧлі шуӧны, ветлыны пӧ вотчыны некытчӧ, тшак потны мунны, туйыс абу. Вот. Тан коркӧ туй вӧлі Пермской области. Раз. А туйсӧ вӧчлісны боктіыс. Ме помнита на, колхоз дырйи тані вӧлі быдтӧны зӧр, свеклаяс. Вот точно тайӧ места вылас. А вӧлі куим му. Вот. А лихие 90-е, кор деньгалы вӧчӧны. Мусӧ бульдозерӧн ставсӧ шызьӧдісны вӧрас, став бур мусӧ. А вӧчисны свалка. Ну, вит во нин тэкӧд убӧрита. Ползисны йӧзыс, мый би абу тані, ва абу, му вылас нинӧм оз кут быдмыны. Вот. Би вӧчи, колодец тані 15 метра годйи. Ачым строитча, му вылын на ставыс быдмӧ. Мечтаяс вӧлі мӧдпӧлӧсӧсь. Кӧсъя вӧлі эськӧ занимайтчыны фермерствоӧн. Мед строитчыны кӧ гидъяс ли мый, мед некодлы не мешайтчы. Мед ни куйӧд эз мешайт, ни нинӧм некодлы. Вот. А сикт-шӧрас кутшӧм скотина тэ кутан видзны, кӧні? Кор, если даже куйӧдсӧ петкӧдны некытчӧ, ставыс сикт, туй шӧрас. А нӧшта вӧлӧмкӧ джуджыд заворыс колӧ сы могысь, медым асыв-войтӧв эз вий Логиновъяслысь быдтасъяссӧ. Неважӧн Алексей Иванович босьтчис аслас йӧрын фруктовӧй пуяс быдтыны. Вӧлӧмкӧ, весиг войвылын, кӧдзыд поводдяа ывла вылын позьӧ пуктыны суйӧр сайса диковиннӧй быдтасъяс. Ну, унджыктӧ, наверно, аддзылі уналаысь. Комсомольск на Амуре, северный район, быдтӧны абрикос. И арбуз даже быдтӧны. Ставсӧ. И садъяс эм весь бурӧсь. Но сэні мыйкӧ мӧд пӧлӧсджык, стеллищӧн быдтӧны. Мыйла сэн лымыс абу, но кӧдзыд. Вот. Если кӧ минус 36, 18 метров в секунду, это все 56. И тані позьӧ быдтыны, менам мыйла, ме дыняяс быдтылі, арбузъяс быдтылі. Вот. Просто садсӧ ме тӧкӧ на заводиті садитны мӧдӧд во. Вот. Ну, думайта, мый кор беддьӧн кута ветлыны, да гын сабӧгӧн гожӧмнас, шуӧ, сад тӧрлӧ уджтас. Ещӧ пӧ пруд на кӧсъян, да? И пруд на кӧсъя вӧчны. Вот. Но перйӧ колӧ керка эштӧдны таво, мӧд воӧдз кӧть. Фундамент вылӧ лэптыны. Вит во сулӧді, мед косьмас. Мен даже завидуйтӧны, если так шуны. Кодъяс даже коммерциӧн занимайтчӧны. Кор пӧ эськӧ миӧ сідз, мед ас окотаысь петін и уджыштін. Вот тадзи 10 лыд. Ну, вот ми сідз кӧсъясны вӧчны зелень край. Пӧрысьӧн на мыйкӧ. Ӧні 54 да тонна. А, только пӧрысьмыны кутан. Дерт, кӧнкӧ, эз куш сад быдтӧм да пруд кодйӧм вӧсна бӧр бергӧдчы чужанінас Алексей Иванович. Ёнджыкасӧ батьыслысь угоддьӧяссӧ, вӧр керкаяс да чӧс туйяс жаль лоӧ эновтны. А татчӧс инъясын ӧд вӧр-ваас ог кутшӧм озыр. Мужичӧй ичӧтсянь став татчӧс пармасӧ зэв бура тӧдӧ. Вӧрлысь законъяс сійӧ пыдди пуктӧ. Менам Пермскӧй областьын угоддьӧясӧй, дедъяслӧн на, батьяслӧн. Нёль вӧр керка стрӧиті, кроме тай, мый тані ещӧ выйым. Медся ӧлӧдзыс 40 километра. Лыжиӧн ӧти лун муна, мӧд лунӧ локта. Сійӧн на и котрала, мыйла. Ӧні томъясыс ме мындас ветлӧны, оз вермы. Юӧны ещӧ, наверно, да? Да юӧны ставныс, ютӧм мортыс миян абу. Ӧні вуксӧ вӧчасны госпромхозын мында, а заработоксӧ требуйтӧны, быттьӧ кер дорын уджалӧны. Вот. Вот, сы понда ме мый верма вӧчны, ӧтнам вӧча тадзи. Вокъясӧс ли кодӧс, ятьӧс кор лоӧ, мыйкӧ дырыс, мыйкӧ сьӧкыдтор лэптыны. Олӧны Логиновъяс кыкӧн. Наталья гӧтырыс нёль во сайын воліс дзолльӧ уджавны фельдшерӧн орчча Зимстанысь. Тані и тӧдмасис Алексей Ивановичкӧд. Ӧні гозъя со ӧтвылысь кӧзяйство кутӧны да и ыджыд керка весиг налӧн артмӧ лэптыны. Ассьым, мися, 32 во уджалі, мен, мися, достаточно. Пенсия нормальнӧй. Меным тырмӧ миянлы. Ветлӧ, верӧс кыйсьӧ, чери кыйӧ, яй кыйӧ. Мыйкӧ ещӧ кыйышта да сдайтышта шкуркаястӧ, мыйкӧ мед дополнительнӧй мыйкӧ. А сідз миянлы пенсия, ну, миянлы достаточно. Некод оз мешайтчы, тӧвнас некод оз лок. Сэсся гожӧмнас огород, огородӧн занимайтчам. Сэсся то кроликъяс эмӧсь, кроликъяс, чипан босьтім. Меным сійӧ удж. Сэсся ветлывла, таті сэсся гӧгӧрыс, мыйкӧ гӧгӧрыс, забор гӧгӧрыс ветлывла. Оз тавота челядьлы, вареньеяс вӧчала. Сэсся тшак тавотыштам, петан да, татысь ылӧ оз и кол ветлыны. Пуктӧ татысь жӧ вотыштам. Дайт ног, дайт и аслыным сёйӧмӧн. Чӧдтӧ татысь жӧ вотам. Татӧні воздухыс, свежӧй воздухыс, даже воліс вот Агриппина Ивановна, татӧн уджаліс жӧ ачыс эськӧ да, Выльгортын олӧ да, висьталӧ: тіян пӧ воздухыс тані чистӧй, ме бы татӧн весиг олышті. Олӧны Логиновъяс ӧтвылысь, налӧн модаыс абу код вылӧкӧ да мый вылӧкӧ норасьны. Юӧм улӧ оз сетчыны, ас овмӧс кутӧны. Буретш тайӧ сямыс и оз тырмы талун уна сиктса олысьлы. Алексей Ивановичӧс олӧмыс быдлаті новлӧдліс, унатор аддзывліс, но аслас чужан дзоль сиктысь мусаас да матыссаыс, тыдалӧ, тай сылы нинӧм сэсся эз сюр. И водзӧ вылӧ сійӧ эськӧ кӧсйис аслас вӧчӧмторъясӧн петкӧдлыны да висьтавны том йӧзлы, кодъяс мунісны бокӧ. Олӧмыс да чужаніныд ӧти. И весиг ылі сьӧд вӧр шӧрӧ вошӧм ичӧтик сиктын позьӧ овны морт нога да лоны шудаӧн.